Раздольно негизгэми кебынын, сикэзэнша сынып, покушысы Кондрашкин Алексей, абайкунан байолы, халын нелен казахын кайран журтым. Халын нелен казахын кайран журтым, устарасы саузына тусты муртын, шаксы менен жаманды айырмадын, бірекан біремай боп енді өкі ұртым, бет бергенде шырайын сондай жақсы, қайдан ғана бұзылды сарча сұртым, ұқпайсын өз сөзінен басқа сөзді, аузымен орақ орған он кейгі күм, өзінді кейдей алмай өз малынды, күндіз көркін бұзылды түндей ойкын, кысар кешер келеді байлауы жоқ, бір күн тұртын етер, бір күн жұртын. Бас-басына би болған он кей кіркін, менеке бұзған жоқ па елдің сикім, өзендерді төзелердей алмаймын, өз қолынан кетпесе енді өз сүркін, ағайын жоқ нәрседен етер бұртын, оның да алған жоқ па елдің құдай құлқын. Бірлік жоқ, береке жоқ, шын пойыл жоқ, сыптырлатып байлығын бақан жылқын, бастамы қолдамылға талас қылған, Кушын ұскан күндістік бұзды ау шыркын, Он алмай бойда жүрсе ұсы кырған, Әр жерде ақ жазылмай ма жаным тұркын, Қай жерінен көңілге қуат құлдық, Кыр артылмас болған сон, мінсе кыркын, Тиянықсыз, байлаусыз, байғыз қылпын, Не төсер құр құлқыден жыртын жыртын, Ұғыдырар кесілге кес келгенде, Пыш-пыш демей қалама, олда астыртың.